Ырӑран та ырӑ, хаваслӑран та хаваслӑ юн кун сунатпӑр сире, тӑванӑмӑрсем. Пурне те сывлӑх сунатпӑр, лайӑх кӑмӑлпа хӑвӑрантӑри. Эпир вара Элтияр Александровпа ир-ирех йӑл кулса пӗр-пӗрин ҫине пӑхса илтӗмӗр те сирӗн пата та ҫитме васкатпӑр, кашни киле кӗрсе ырлӑх, ӑшӑлӑх сунатпӑр. Чӑнах, Ирина Лампасовӑпа урӑхла пулмасть ӗнтӗ пирӗн яланах, ведь-ха хаваслӑ ирсем тытӑнаҫҫӗ. Юнкун вара ир тата та илемлӗрех, тата та хаваслӑрах, мӗншӗн тесен вӑл эрне варри, пӗчӗк эрнекун тесе калас килет. Юнкунран ӗнтӗ эпир сисместпӗр те, мӗнле ытти эрнери кунсем ут ҫинче иртсе кайнӑ пек иртсе каяҫҫӗ. Чӑнах та чӳк уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне те кӗтӗмӗр, кӗтсе илтӗмӗр ҫӗнӗ куна. Шансах тӑратпӑр, лайӑх кӑмӑлпах пуҫларӗ пуль-ха, мӗнле кӑмӑлпа пуҫлатпӑр куна, ҫавӑн пекех иртет вӑл. Ҫавӑнпа та палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама вӑй-хӑват пултӑр сирӗн пурин те. Эпир тӑтӑшах ӗнтӗ хаваслӑ пуҫлама тӑрӑшатпӑр, ҫакӑ пире чи савӑнтарса тӑракан тата хавхалантаракан пулӑм, ҫавӑнпа эсир те ҫавӑн пекех пирӗн пекех питӗ хаваслӑхпа туслӑ тесе шанса тӑрас килет. Питӗ те кӗтетпӗр сиртен тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫырусем кун пирки пӗлтернисене те. Тата пӗр-пӗрин патне ытларах тимлӗх уйӑрма тӑрӑшӑр. Уйрӑмах ҫак кунсенче тесе калас килет, мӗншӗн тесессӗн ҫанталӑкӗ те сивӗтсе пырать Элтияр. Ӑмӑр. Тепӗр чухне обществӑлла транспорта ларатӑн та ҫынсем кӑшт кӑмӑлсӑр пулнине те кӑтартаҫҫӗ. Ун пек ан пулӑр, йӑл кулӑр та пурнӑҫ лайӑхрах пулӗ. Ыт кӑна питӗ тӗрӗс калатӑн, но обществӑлла транспортра пушшех те туйӑнать, ҫавӑн пек хӑш-пӗр чухне ахаль чухне ҫуран ҫӳреме тӑрӑшатӑп, леш тӑрнас мар-ха ҫынсем ҫине тесе тата ытти те. Апла пулсан та хӑш-пӗр чух ӑҫта-тӑр васкамалла вӗт-ха, ун чухне кӗрсе ларатӑн та чӑнах хуҫам сӳрӗккен пӑхса илес тесен ҫине, ой, турӑ, мӗскер турӑм-ши, мӗн пулнӑ-ши тесе шутласа Ҫавӑнпа та ун пек ан пулӑр, ун пек ҫынсенчен тӗслӗх ан илӗр. Ырӑрах пулӑр, ӑшшӑн калаҫӑр. Ун пек чухне вара сирӗнпе те ыттисем лайӑх пулӗҫ. Ку сӑмах май пирӗн тӗнче саккунӗ-ха ведь. Эсӗ мӗн паратӑн, ҫавна илетӗн. Анчах нумайрах. Ҫавӑнпа та ӑшӑлӑх парнелесен пире тата ӑшӑрах пулать. Вара эпир сирӗнпе хӗле ӑшӑлӑхра кӗретпӗр. Ахальтен мар калаҫҫӗ-ҫке, пурнӑҫ вӑл тӗкӗр пекех теҫҫӗ. Ырра хирӗҫ ырӑпа тавӑрать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун та ырӑпа тулли пултӑр. Ырӑпа тулли пултӑр тесе илемлӗ, хаваслӑ юрӑпа куна пуҫламалла. Ҫавӑнпа та халех васкать чӑваш халӑх артисчӗ Ольга Лукова савӑк кӑмӑл парнелемешкӗн. Шур ҫӗмӗртсем ҫеҫке ҫурсан, ҫут ҫӑлтӑрсем вӑя тухсан, саркайӑксем туй пуҫласан, паллашрӑм эп санпа. Саркайӑксем туй пуҫласан, паллашрӑм эп санпа. Юратнӑ савнӑ мӑшӑрӑм, нихҫан сӳнми ҫут ҫӑлтӑрӑм, чӗрем тулли юратӑвӑм, эс маншӑн чи хакли. Юратнӑ савнӑ мӑшӑрӑм, нихҫан сӳнми ҫут ҫӑлтӑрӑм, чӗрем тулли юратӑвӑм, эс маншӑн чи хакли. Епле аван чӑн юрату пурри тесе юрлать чӑваш халӑх артисчӗ Ольга Лукова. Чӑнах та питӗ илемлӗ юрӑ пулчӗ вара ку. Чӑнах та, ирхине ирех тӑрсассӑн, вӑрансассӑн, йӑл кулсассӑн кун лайӑхрах иртеттермӗр-ха. Тата, паллах, хусканусем тусассӑн та вӑл ҫав тери аван пулмалла. Пӗлетӗн-и, Элтияр, ӗнер ман пата пӗр ҫыру килчӗ. Ыйтаҫ, мӗнле сывлӑхсем эп калап, кӑшт чирлекелерӗм-ха теп ӗнтӗ. Мӗнле чирлеме пултаран? Кунсерен хусканусем тӑван тет. Телевизорпа куратпӑр тет. Вара чӑнах та паянхи куна эпӗ чӗрӗлсех тӑтӑм пек тытать. Шутларӑм та, чӑнах та ирсерен вӗт-ха эпир физзарядка тӑватпӑр. Мӗнле чирлеме пултаратпӑр? Апла ытлашши тӑрӑшсах тумастӑм пуль Ирина хусканӑвӗсене ирхине. Мӗншӗн тесессӗн эп чирлеместӗп вӗт-ха. Эп чӗрӗлтӗм, Элтияр, ан кулян. Ну, шӗкӗр Турра апла пулсассӑн, эпир сӑмах май ирхи хускану тума пуҫлатпӑр сирӗнпе пӗрле. Эсир вара тархасшӑн пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ юлташсем. Эпӗ Петя Трофимов. Хӑвӑр тутассипе тӗнче класлӑ спорт мастерӗ. Эпир сирӗнпе паян пӗрле зарядка ирттеретпӗр ӗнтӗ. Хатӗр-и? Мӗнле? Алӑсене пилӗк ҫине хуратпӑр, урасене хулпуҫҫи сарлакӑш лартатпӑр. Чи малтанах пуҫлатпӑр мӑй сыпписене ҫемҫетме. Пуҫа тайӑлатпӑр сулахайла, тепринелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Ҫителӗклӗ, наверное. Халь ӗнтӗ тепре поворот теп тӑватпӑр ӗнтӗ. Сулахайла, сылтӑмалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Малалла кустаратпӑр пуҫа. Сулахайӗнчен сылтӑмалла, сылтӑмран сулахайла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Ну, маттурсем. Тепӗр упражнение. Алӑсене халь кӑштах ҫемҫететпӗр. Алӑсене айккинелле яратпӑр, ҫӳлелле, айккинелле и кайла тӑватпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, ҫителӗклӗ. Хулпуҫҫисене ҫемҫететпӗр. Хулпуҫҫисене ҫӗклетпӗр, каялла тавӑратпӑр и аялла. Ҫӳлелле, каялла, аялла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. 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 Ҫителӗклӗ. Алӑсене каялла пилӗк ҫине хуратпӑр, айккинелле таялатпӑр. Сулахаялла ҫӳлелле кӑштах раскачество тӑватпӑр. Тепринелле. Пуҫлатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Маттурсем. Тепӗр упражнение пилӗке валли ӗнтӗ. Таспа ҫавӑратпӑр. Сулахай еннелле, кайран сылтӑм еннелле. Кашни енне тӑватшар раз, тӑватшар хут. И пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Теприне пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр раз. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хут пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Малалла. Хӑвӑр тутассипе упражнение, специальное упражнение ӗнтӗ вырӑсла калаҫҫӗ. Алӑсене чӗркуҫҫи ҫине хуратпӑр, чӗркуҫҫине хуҫлататпӑр. Сылтӑм чӗркуҫҫине, каран тепӗр чӗркуҫҫине, сулахайне. И ҫавӑн пек ылмаштаратпӑр. Пӗрре, иккӗ. Таспа ӗҫлетпӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр упражнение таспа ӗҫлетпӗр. Алӑсене кун пек тытма юрать. Можно кӑштах хуҫлатмашкӑн. Таспа ҫакӑн пек. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ҫавӑратпӑр тепринелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепре. Пӗрре, Иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Теприне пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Ура туппине теперь ҫемҫететпӗр. Носок ҫинче ҫавӑратпӑр. Урана пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр урана. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр урине тепӗр шалала ҫавӑрат. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗр, иккӗ, саккӑр. Тепӗр ниме пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Ну, халь ӗнтӗ кӑштах ларса тӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, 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 пӗрре, иккӗ ҫителӗклӗ. Малалла урасене сарлакарах лартатпӑр, малалла наклонсем тӑватпӑр. Малтан сылтӑм еннелле тӑратпӑр, ручки алӑсене ҫӳлелле, сулахала ҫӳлелле, сылтӑм, ҫӳлелле, сулахай, ҫӳлелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Маттурсем. Сывлӑш сӑмсапа илетпӗ. Вдох тӑватпӑр та и выдох аялла. Тепре. Ну, маттурсем, пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Телей. Тавтапуҫ, Петя. Тавтапуҫ. Кашни кун ҫавӑн пек зарядка тӑвӑр. Вара питӗ сывлӑхлӑ пулатӑр. Мӗнле интереслӗ-ха, кашни спортсмен, кашни спорт тӗсӗпе кӑсӑкланакан ҫын хӑйне евӗрлӗ ирхи хускану тӑвать. Вот кунта эпир ҫӑмӑл атлетикӑпа ҫыхӑннӑ ирхи хускану куртӑмӑр, тепӗр тепӗр чухне йывӑр атлетикӑпа ҫыхӑннӑ ирхи хускану куратпӑр. Кашнинче тӗрлӗрен. Ҫакӑн пек пӑхса ларсах ӗнтӗ эсир те хӑвӑр валли ятарлӑ комплекс йӗркелеме пултаратӑр. Сирӗн ӳте уйрӑмах килӗшекен хусканусенчен ирхине валли пуҫтарма май та пулать. Эпир те ҫавӑн пекех хамӑр валли йӗркелерӗмӗр тӗслӗхрен. Вот шӑпах ҫавӑн пек тӗрлӗ-тӗрлӗ спортсменпа ӗҫлесе ҫӳресех ӗнтӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ спортсменпа тӗл пулса ман паянхи ирхи хусканусем питӗ интереслӗ пулса кайрӗҫ. Вот кашни хусканӑвӗ чуна выртать, питӗ килӗшет ҫавӑн пек майпа. Чыс та мухтав спортсменсене тав тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне Фитлав студие Петр Трофимов спортсмена та тӳрех паллӑ ҫӑмӑл атлетика енӗпе питӗ хастар вӑл ҫапла вӗт. Хусканӑвӗсем те ҫакна кӑтартса параҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑн вӗҫсе пирӗн пек пулмасть шел пулин те. Пирӗн телекуравҫӑсем те ман шутпа ирхи хускану турӗҫ пуль-ха. Ирхи хускану тунӑ хыҫҫӑн вара мӗн тӑваҫҫӗ? Тутлӑ апат ҫиеҫҫӗ. Мӗнлерех пуҫлатӑр эсир куна? Ирхине мӗн тутанатӑр ҫырса пӗлтерме те пултаратӑр. Эпир яланах хавас сирӗн ҫырусене вулама, сирӗн хуравсемпе паллашма. Паян вара пире тутлӑ ирхи апат хатӗрлеме вӗрентӗ пӗлетӗн никам? Тутарстан Республикинче пурӑнакан пирӗн пултаруллӑ йӑхташӑмӑр Вера Кожеманова. Халех ун патне хӑнана васкатпӑр. Ырӑ ир хаклӑ телекуракансем! Паян эпӗ Вера Кожеманова сирӗнпе пӗрле ирхи апат хатӗрлетӗп. Паян эпир вафли, пӑтӑ тата кофе хатӗрлетпӗр. Хатӗрлеме вафлинчен пуҫлатпӑр. Чуста валли ҫӑмарта, ҫу, сӗт, сахӑр, ҫӑнӑх кирлӗ, ванилин та яма пулать. Пурне те пӗрле пӑтраштаратпӑр. Вафельница ӑшӑннӑ вӑхӑтра пӑтӑ пӗҫеретпӗр. Паян пять злаков пӑтӑ пулать. Ӑна пӗҫерме питӗ ҫӑмӑл та хӑвӑрт. Сӗт яратпӑр тата кӗрпене. Тӑвар яланах хушатӑп, сахӑр ямастӑп. Пыл хушма юрататӑп ку пӑтӑ ҫине. Вафельница ӑшӑнсан чустине яратпӑр та 5 минут та 15 секунд кӗтетпӗр. Ирхине вӑхӑт сахал, кашни ӗҫе хыпаланаҫҫӗ. Эпӗ те кашни ир ҫапла аппаланмастӑп. Ҫапах та хӑш чух васкамасӑр, илемлӗ те тутлӑ ирхи апат хатӗрлеме сӗнетӗп. Ку япала кӑшт хавхалантарать, куҫа илӗртет, хӑвна кӑшт савӑнӑҫлӑрах туйма пулӑшать. Килӗшӗр, хурханмалли тупӑнсах тӑрать, савӑнмалли самантсем кирлӗ. Пирӗн апат-ҫимӗҫ хатӗр ӗнтӗ, халӗ вӗсене илемлететпӗр. Илемлӗ апат тутлӑрах та туйӑнать. Ачасем те ҫапла шутлаҫҫӗ. Эпӗ апат-ҫимӗҫе эрешлеме ӳркенместӗп, вафли валли хӑйма лӑкатпӑр, пылак пултӑр тесе сахӑр яратпӑр. Халӗ хӗлле те ҫырла тупма пулать, лавккара тӗрлӗ апат пур, эрешлеме кӑшт ҫырла хуратпӑр. Кутӑ ҫине пан улми вакласа яратпӑр. Ҫулла вара мӗнле ҫырла пур, пурне те яма пулать пӑтӑ ҫине. Тӗрлӗ мӑйӑр яма сӗнетӗп. Халӗ кедр тата грецкий мӑйӑрсем хушрӑм. Эпӗ кофе юратакан ҫын, ҫавӑнпа та кофемашина килтех пур. Кнопка ҫине пусатпӑр та вӗри те ароматлӑ кофе туса парать. Паян эпир ывӑлпа кӑна ирхи апат ҫиетпӗр, сӗтел хушшине ларатпӑр. Ирхи апат тутлӑ пултӑр. Тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерет Вера. Чӑнах та пултаруллӑ ҫын пур енӗпе те пултаруллӑ. Чӑнах, чӑнах. Мӗнле тӗлӗнмелле юрӑсем хайлать вӑл, мӗнле тӗлӗнмелле юрӑсем юрлать вӑл. Унсӑр пуҫне Вера ҫакӑн пек илемлӗ ирхи апатсем пӗҫерме пӗлни тӗлӗнтермӗш пулса тӑчӗ тесе те калас килет. Питӗ ӗҫчен, тирпейлӗ. Аха, аха. Чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ. Вот ҫавӑн пек пулмалла та. Маттур, Вера, тав тӑватпӑр. Пире ирхи апат хатӗрлеме вӗрентнӗшӗн. Ку апата пирӗн те хатӗрлесе пӑхмалла-ха илсе. Кашни ир ҫапла ҫиесчӗ. Чӑнах та эпир ҫак самантра Верӑн ирхи апатне курнӑ май шутлатпӑр. Пирӗн телекуравҫӑсем вара ирхине мӗн ҫиеҫҫӗ-ши, мӗнле куна пуҫлаҫҫӗ-ши тесе шансах тӑратпӑр юлташсем. Ирхинесӗр кофе ҫеҫ мар, чей ҫеҫ мар, апат та хатӗрлеме, пӑтӑ хатӗрлеме те ӗлкӗретӗр пулӗ-ха. Ну, вӑл питӗ ҫӑмӑл ӗҫ мар паллах. Ирхине пӗтӗмпех хатӗрлесе ӗлкӗрме пушшех те уйрӑмах енчен тесен ҫемье пур пулсассӑн пысӑк ҫемье аха вӗт-ха унта хӑвӑн юрӗ те пӗр пуҫ аха унта пӗр карланка пӗҫерме пулать те пуль. Анчах та хӑҫан та пӗр ҫемье каҫранах хатӗрленмелле ахӑр. Кунта вот тен чӑнах. Анчах та Вера питӗ тӗрӗс калать. Ирхине хитре тата тутлӑ апатлану вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна пурте палӑртаҫҫӗ, тухтӑрсем те ирхине мӗнле ҫиетӗн, кунӗ те ҫавӑн пек иртсе каять. Ҫавӑнпа ирхине лайӑх ҫиес пулать. Чӑвашсем те вӗт-ха калаҫҫӗ. Ирхи апатна хӑв ҫи, кӑнтӑрлахине юлташна пар, юлташпа пайлан, каҫхине тӑшманна пар теҫ. Чӑнах та ҫавӑн пек пуль. Сывлӑха упрамалла. Паллах, тӗрӗс апатлануран та килет ку. Ҫавӑнпа та эпир черетлӗ рубрикӑпа паллашар-ха. Сывлӑха упрас тесен тата мӗнле сӗнӳ-канаша пирӗн тытса пымалла-ши? Мӗнле сӗнӳ-канаш пама пултарать-ши Ольга Артемьева? Халех ӑна сӑмах. Ырӑ ир пултӑр, сывлӑхлӑ пулӑр рубрика сире экран умне йыхравлать. Ватлӑхра сывлӑх еплерех пуласси ҫын ҫамрӑк чухне еплерех пурӑннинчен килет. Анчах та аслӑ ҫула ҫитсен те сывлӑх ҫине тимлӗх уйӑрма манмалла мар. Ҫулланнӑ ҫынсене калийпе пуян апат ҫиме сӗнеҫҫӗ, сӑмахран, ҫӗрулми, симӗс ӳсен-тӑран, банан тата папайя. 65 ҫултан иртнӗ ҫынсем кашни вунӑ ҫулта 2 килограмма яхӑн мышцы ҫухатаҫҫӗ. Ҫакӑ кӗлеткене хускалкалама чӑрмантарать. Калий микроэлемент организма ҫителӗклӗ килсен ҫак йывӑрлӑх час-часах аптӑратмӗ. Ҫавӑнпа та кунне сахалтан та тӑваттӑ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш грамм чухлӗ калий ҫимелле. Е 5-9 порци пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫимелле. Унсӑр пуҫне тӑвар мӗн чухлӗ ҫинине те сӑнамалла. Тӑвар организмран калий микроэлемента кӑларнине астумалла. Сывлӑхлӑ пулас тесен турилкке правилине пӑхӑнмалла. Хӗрарӑмсен, сӑмахран, турилкке диаметрӗ 20, арҫынсен 25 пулмалла. Турилккен ҫуррине пахча ҫимӗҫпе тултармалла. Пӗрре тӑваттӑмӗш пайне белокпа пуян апатпа, ҫӑмарта, какай е сыр хумалла. Юлнине углеводпа пуян апат хумалла. Кулленех ҫапла апатлансан ҫыннӑн кӗлетке виҫи кирлӗ шайра тытӑнса тӑрӗ. Эппин, сывлӑх та ҫавна пула йӗркеленӗ. Кӗлеткере ытлашши виҫе пулни чылай органа тӗрӗс мар ӗҫлеттерет. Ҫавӑнпа та пысӑк виҫеллӗ пулсан хӑш-пӗр килограмсенчен хӑтӑлма тӑрӑшмалла. Ку ӗҫре апат рационне йӗркелени самай пулӑшӗ. Ку. Куҫ линзине кирлинчен ытлашши тӑхӑнса ҫӳрени куҫ чирне яма, хӑш чухне суккӑрлатма та пултарать. Офтальмологсем палӑртнӑ тӑрӑх линза тӑхӑниччен малтан алла ҫумалла, линзӑна ятарлӑ шывра тытмалла. Унсӑр пуҫне линзӑна этикетка ҫинче палӑртнинчен ытларах тата вӑл ҫурӑлнӑ пулсан тӑхӑнма юрамасть. Йӗркене пӑхӑнмасан куҫа микроб лекет, вӑл пӳрленме, шыҫма пултарать. Ҫавӑн пекех куҫ тухтӑрӗсем куҫ чирӗсем аталаннӑ чух тата шӑнса пӑсӑлсан линза тӑхӑнма тытӑнса тӑма, ун чухне куҫлӑхпа усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Паянлӑха ҫакнашкал сӗнӳсем пулчӗҫ. Сывлӑхлӑ пулӑр! Тавтапуҫ Ольга Артемьевӑна ҫакӑн пек ырӑ сӗнӳ канашсемшӗн. Эпир кунта куртӑмӑр сирӗнпе мӗнле тӗрӗс апатланмалла, сывлӑх пултӑр тесессӗн, ӳт-пӳ лайӑх йӗркеленсе тӑтӑр тесессӗн, чӑнах та ҫак сӗнӳсене шута илсессӗн эпир чӑнах хамӑр сывлӑха упрама пултаратпӑрах. Мӗн пуян, тӑванӑм, сывлӑх пуян теҫҫӗ. Сывлӑхпа пуян пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тата чун юрлатӑр яланах сирӗн. Эпир вара тӑрӑшатпӑр хаваслӑ тепӗр илемлӗ юрӑпа паллаштарма, сире ир-ирех лайӑх кӑмӑл парнелеме. Тата ташлаттарма паллах. Ҫапла. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейлине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен, таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейлине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши эп хам юратӑва? Хӑҫан сиплейӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӳнме мана, сӳнме мана, сӳнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Мӗнрен-ши тытӑнать илемлӗ ир? Эпир шӑпах та паян ҫакӑн пек ыйту лартрӑмӑр. Пӗрисем социаллӑ сетьсене пӑхаҫҫӗ терӗмӗр, теприсем кӗнеке вулаҫҫӗ, теприсем хаҫат тишкереҫҫӗ, теприсем вара... Радио итлеҫҫӗ. А, ҫапла. Е сенкер экран ҫывӑхне вырнаҫаҫҫӗ. Юлташсем, ыйтӑм та хӑвартӑмӑр. Наци телерадиокомпани ушкӑнне кӗрсе хӑвӑр шухӑшӑра палӑртӑр, хуравсем ҫитерӗр, хаваспах паллаштарӑпӑр. Чӑнах та, питӗ кӗтетпӗр сиртен хуравсем. Хамӑр вара, хамӑр вара сире пӗр тӗлӗнмелле пулӑмпа паллаштарасшӑн. Тепӗр-тепӗр ҫын, пӗлетӗр-и-ха, ирхинене кӗнеке ҫырса пуҫлать. Вот ун пекки те пулать. А вот тӗнчери чи пысӑк кӗнеке пирки илтнӗ эсир хӑҫан пулсассӑн? Эпир хай калӑпӑшӗ пирки каламастпӑр та пуль. Калӑпӑшӗ пирки мар, мӗн пирки леш. Пысӑкӑшӗ пирки калатпӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӑл супер кӗнеке ятлӑ пулнӑ тет иккен. Тӑршшӗ 3 метр та 7 сантиметр шутласа пӑхӑр халӗ. Ҫавӑн вӑрӑмӑш кӗнеке ӑна мӗнле уҫмалла-ха ведь сарлакӑшӗ 2 метр та 74 сантиметр пулнӑ. Йывӑрӑшӗ вара 252 килограмм. Ӑна йӑтаймастӑн та. Эп ҫук. Ҫак кӗнекене кӗнӗ пӗлетӗне 1976 ҫулта пичетлесе кӑларнӑ. Унта пурӗ 300 страница пулнӑ. Анчах та, анчах та ҫак кӗнекенчен иртекеннисем те тупӑнаҫҫӗ кайран. 2004 ҫулта Раҫҫейре тата пысӑкрах кӗнеке кун ҫути курать. Вӑл тӗнчери чи пысӑк кӗнеке чи пӗчӗккисем валли пулать. Кунта шутласан тӑватӑ страница, 12 сӑвӑ вырнаҫнӑ, анчах вӑл чӑннипех пысӑк теме пултаратпӑр. Унӑн тӑршшӗ ултӑ метра ҫитет, шутлӑр-ха, ултӑ метр. Хӑруш пысӑк. Сарлакӑшӗ 3 метр. Йывӑрӑшне каласан тата тӗлӗнмелле. 492 килограмм таять. Вот ҫак кӗнекен пӗр страницине уҫас тесессӗн сахалтан та пӗр ҫӗр ача кирлӗ. Ҫак тӗлӗнтермӗшӗн авторӗсем Сергей Михалков, Сергей Еремеев, Владимир Степанов, Андрей Тюняев. Шӑп та лӑп Андрей Тюняев ҫак кӗнекене кӑларас пирки пуҫару кӑларнӑ иккен. Пуҫару тунӑ. Кӗнекене ятарлӑ курава илсе кайма пурӗ 15 ҫын тӑрӑшнӑ. Панелевоспа усӑ курнӑ те паллах куҫармашкӑн. Мӗншӗн тесен вот ҫакӑн пек пысӑк кӗнекесем пирки те сӑмах пырать. Паянхи куна илес пулсан пирӗн чӑваш кӗнеке издательствинче тӑтӑшах кӗнекесем тухса тӑраҫҫӗ. Вӗсем, паллах, ултӑ метр вӑрӑмӑш мар, 3 метр сарлакӑш мар, анчах та вӗсен калӑпӑшӗсем тата пысӑкрах, мӗншӗн тесен вӗсен тытӑмӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кунсенче вара тепӗр савӑнмалли пулӑм пулчӗ. Эпир паллашма пултартӑмӑр вӗр-ҫӗнӗ кӗнекепе. Ют пахчари хӑмла ҫырли Дмитрий Моисеев тесе ҫырнӑ хуплашка ҫине. Хамӑр пата хӑнана та кӗтсе илтӗмӗр эпир, чӗнсе илтӗмӗр. Хыпар издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗн ҫумне Дмитрий Андреевич Моисеева. Дмитрий, салам. Ырӑ кун пултӑр, телекуравҫӑсем, Ирина, Алексей. Алексей Дима, питӗ пӗлес килет, мӗнле пуҫланать журналистсен кунӗ? Ир-ирех тӑрсассӑн малтан кӗнеке тытатӑр-и, хаҫат тытатӑр-и е социаллӑ сетьсене тишкерме пуҫлатӑр? Пултарулӑх ҫыннисем вӗсем ӗнтӗ тӗрлӗрен, кам эсир каланӑ пекех ӗнтӗ, кам ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашать, кам радио итлет, кам телевизор курать. Эпӗ вара ытларах чухне килтен ӗҫе ҫити ҫуран утатӑп. Ҫак 15-20 минутра эпӗ кун каҫа мӗнле ӗҫсем тумаллине палӑртатӑп чылай чухне. Вара мӗн палӑртнине кунӗпе пурнӑҫласа пыратӑр. Ӗлкӗретӗр-и? Ҫапла. Ӗлкӗрме тӑрӑшатӑп. Мӗнле интереслӗ-ха вара утса пынӑ чухне палӑртса пыни вӑл тӳрех пуҫра ҫырӑнса юлать-им-ха? Пуҫра. Интересно. Ман пуҫра ним те тӑмасть. Эп вара кашнинчех тӗлӗнеттӗмччӗ. Дмитрий Андреевич статьисене вулап та ӑҫтан ҫавӑн чухлӗ шухӑш, ӑҫтан ҫавӑн чухлӗ информаци пуҫӗнче тытса тӑрас-ши тесе. Иккен ирхине килтен ӗҫе утмалла. Вот ҫапла. Манӑн иккӗмӗш сыпӑкри аппа ӗҫлетчӗ хаҫатра. Ҫавӑнпа та астӑватӑп, ун патӗнче пурӑннӑ чухне иккӗре виҫҫӗре вӑранса каятӑп та Оля аппа ман статья хыҫҫӑн статья ҫырать. Ыйтатӑп, Оля аппа, эс мӗншӗн ҫывӑрмастӑн вара тетӗп. Вӑл калать, ман тет, ирхине шухӑшсем уҫӑрах тет, ирхине лайӑхрах ҫыратӑп тет. Ҫавӑн пекки пулать-и сирӗн? Паллах, пулать. Ытларах чухне эпӗ ҫурҫӗр тӗлӗнче, ҫурҫӗр иртсен ҫыратӑп. Ирхине вара ун пекех улттӑ-ҫиччӗсенче ҫырма йывӑртарах. Ҫурҫӗр тӗлӗнче ҫырсассӑн ирхине мӗнле тӑмалла вара? Пулать тӑма. Тӑрӑшмалла. Тӑрӑшмалла. Паян эпир сирӗн пӗрремӗш кӗнекепе паллашатпӑр. Ют пахчари хӑмла ҫырли презентаци те пулнӑ. Хӑҫан пулчӗ презентаци? Презентаци юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пулчӗ наци библиотекинче. Чӑннипех те сумлӑ йыш пухӑнчӗ. Чӑваш халӑх поэчӗсем Юрий Сементер, Раиса Сарпи, ҫыравҫӑсем, поэтсем, журналистсем, кӗнеке кӑларма хутшӑннӑ ҫынсем. Ҫавӑн пекех манӑн пултарулӑха, манӑн пултарулӑхпа унччен паллашнисем те пурччӗ. Сирӗншӗн тӗпрен илес пулсан кӗнеке кӑларасси пӗрремӗш ӗҫ мар ӗнтӗ. Эсир хальччен куҫарусемпе вӗт-ха ӗҫлеттӗрччӗ. Вот халь хӑвӑрӑн авторла кӗнеке тухрӗ. Мӗн туятӑр вот пӗрремӗш кӗнеке тухнипе? Ну, кӗнеке тухни хавхалантарать. Унран та ытларах ҫынсем вулани хавхалантарать, вӗсен хаклавсем вӑтантараҫҫӗ. Интереслӗ хаклавсем. Эпӗ каламаннине кураҫҫӗ. Паллаштарма юрать пӗр хаклавпа. Филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ Николай Осипов ҫырать. Ют пахчари хӑмла ҫырли кӗнекене вӑтам ҫулти ачасене вулама хайланӑ калавсем кӗнӗ. Тӳрех каламалла, кӗнекене кӗнӗ калавсем питӗ ҫӑмӑллӑн вуланаҫҫӗ. Шухӑша яракан, чуна тивекен хайлавсем вӗсем. Ҫыравҫӑ вулакана пӗлтерес тенине ытларах каласа каять. Сӑнарлӑ ӳкерчӗксемпе танлаштарусем тӑвасси ҫине тимлӗх уйӑрнинчен ытла чунлӑх, ҫынлӑх ыйтӑвӗсене пӗлсе тата вырӑнлӑ хускатни, геройсен ӗҫне-хӗлне пурнӑҫран тӑпӑлтарса кӑлармасӑр, ытлашши илемлетмесӗр вулакан умне хуни паха. Паянхи ҫивӗч ыйтусене тӗплӗн пӗлсе хускатни те хайлавсене ячӗшӗн кӑна хайламаннине систерет. Наркомани, интернет сиенӗ, илемлӗ литературӑри ӗмӗрхи проблемӑсен, воспитанипе юрату, ашшӗ-амӑшӗпе ачисен ҫыхӑнӑвӗ йышне кӗрсе пыраҫҫӗ тесе ҫырать Николай Осипов. Ҫапла, чӑнах та, питӗ унӑн хаклавне туллин вуласа тухрӑм. Питӗ, питӗ тарӑннӑн тишкерсе манӑн унчченхи хайлавсене пӑхса тухса ҫырнӑ. Паллах, кун пек хаклавсене вуланӑ хыҫҫӑн малашне те тата та тата ҫырас килет. Ҫак кӗнекене ултӑ хайлав, ултӑ калав кӗнӗ. Чи пӗрремӗш калавӗ хӑшӗ пулчӗ, хӑшне малтан ҫыртӑр? Мӗнле хронологипе мӗнле ҫырнӑ, ҫавӑн пекех вырнаҫнӑ вӗсем. Пӗрремӗшӗ ют пахчари хӑмла ҫырли. Эсир кӗнекене те ҫакнашкалах ят панӑ. Мӗншӗн ҫак ят пулчӗ сирӗн? Ахӑртнех кӗнеке издательствине хамӑн ал ҫырӑвӗсене сӗнсессӗн вӗсем ҫак калавӑн ятне кӗнекен хуплашки ҫине кӑларма йышӑннӑ. Ахӑртнех вӑл ытти ячӗсенчен тен ытларах хӑй патне туртать пуль. Редакторсемшӗн, сӑмах май каласассӑн, кӗнекен редакторӗ Ольга Иванова Австрийская пулчӗ. Шӑпах вӗсем канашласа хӑйсен ӗҫченӗсемпе ҫакӑн пек йышӑну тунӑ. Чӑнах та ют пахчари хӑмла ҫырли калавпа та эпӗ пӑлханса, хумхансах паллашрӑм. Питӗ ыйтас килет, пурнӑҫран илнӗ тӗслӗх-и ку? Ют пахчари хӑмла ҫырли калава кӑна мар, ытти хайлавсене те пӗтӗмпех пурнӑҫран илнӗ. Шухӑшласа кӑларса ҫырма эпӗ пӗлместӗп. Паллах, вӗсене темиҫе ачан, темиҫе ҫыннӑн шӑпипе ҫыхӑнтарма пултарнӑ, анчах та вӗсем пур детале те, пур саманчӗ те пурнӑҫран илнӗ сыпӑксем. Ой, мӗнле интереслӗ. Апла пулсан эсир илемлӗ литературӑна журналист пекех кӗрсе кайнӑ пулса тухать. Вот ахӑртнех, ман шухӑшпа, кам журналистикӑран илемлӗ литературӑна кӗрет, вӗсем яланах ытларах пурнӑҫ ҫине тайӑнса ҫыраҫҫӗ. Килӗшмесӗр май ҫук. Тӗпрен илсен литература ҫавӑн пек-ха ӗнтӗ вӑл веҫех пурнӑҫран илсе аха вӗт, анчах та кунта эпир ҫав тери пурнӑҫран илнӗ тата та пушшех пурнӑҫран илнӗ тӗслӗхсене куратпӑр пулмалла. Чӑнах, калавӗсемпе паллашнӑ чухне питӗ тӗлӗнтерчӗ, мӗнле вӗсем тӗплӗн пулни тата ҫӑмӑллӑн вуланни те. Ачасем валли питӗ лайӑх, уйрӑмах юлашки калавӗ питӗ кӑмӑла кайрӗ, Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисемпе ҫыхӑнса тӑраканни. Мӗншӗн тесен, чӑнах та пулӗ пӗр хӑш-пӗр чухне питӗ вӗт-ха васкаса пӗтӗмлетӳсем тума тӑрӑшатпӑр. Пурнӑҫра иккен тӗрлӗрен те пулма пултарать. Тарӑннӑн шутламалла. Ачасен те ҫапла вӗт. Ытти пирки япӑх шутличчен лайӑххи пирки ытларах шутламалла пек. Ман шутпа, пирӗн телекуравҫӑсен те вулас килсе кайрӗ пуль-ха, тен, паллашса та ӗлкӗрнӗ чылайӑшӗ. Вулӑр, ӑҫта курма, ӑҫта тупма пулать ҫак кӗнекене, Дима? Чӑваш кӗнеке издательствин тата ытти кӗнеке лавккисенче сутаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вот Чӑваш кӗнеке издательствине пичет ҫуртӗнче вырнаҫнӑ вӑл, унта пырса илме пулать. Шкул ачисемшӗн ҫеҫ мар, аслисемшӗн те питӗ, ман шутпа, лайӑх кӗнеке пулмалла, вулама питӗ кӑсӑклӑ. Ҫапла, паллах, паллах, мӗншӗн тесен, ну, кирек мӗнле ҫӗнӗ хайлав та вӑл питӗ лайӑх, кирек мӗнле ӳсӗмри ҫын валли те. Паянхи куна илес пулсан миҫе тиражпа тухрӗ кӗнеке? Ку кӗнеке 800 экземплярпа тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра кӗнекесем ҫавӑн пек тиражпа тухса тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах кӗнеке хуплашки пирки те калаҫас килет. Кама тав тумалла ҫакӑн пек илемлӗ ӳкерчӗкшӗн? Ку ӳкерчӗке Татьяна Бурдина художник ӳкерчӗ. Чӑннипех те вӑл эпӗ ҫырнӑ сӑнарсене. Ҫакӑн пек курни, хам пекех курни мана ӳкерчӗке курсассӑнах тӗлӗнтерчӗ те, савӑнтарчӗ те. Чӑнах та питӗ вырӑнлӑ. Тӗссем те кунта ман шутпа питӗ шайлашуллӑ пулса тухнӑ. Темӗнле вӑл вот шӑпах та вӗт-ха ку асилӳсем пек пит-ха ӗнтӗ пулса пыраҫҫӗ. Вот хӑйне евӗрлӗ ностальги туйӑмӗ те ҫуралать паллах. Питӗ илемлӗ ҫын пек Совет Союзӗнчи тапхӑрти тумтирсем, кӗпесем ӗнтӗ вот ҫавӑн пек пулни, кӑтартма пӗлни вӑл паллах питӗ илемлӗ. Унсӑр пуҫне ытти хайлавсемпе те паллаштарас килет, хӑвӑнтанах ыйтса пӗлес килет, тен, тата кӑсӑкланса кайма май пулӗ пирӗн телекуравҫӑсен. Калаҫар-ха эпир пушар хыҫҫӑн калав пирки. Ҫак калав вара мӗнле ҫуралчӗ, мӗнле ҫырӑнчӗ? Пушар хыҫҫӑн калав та вӑл чӑн пурнӑҫран илнӗ самантсемпе ҫыхӑннӑ. Кунта ачан ача чӑнах та мӗн пулассине курса тӑрать. Вӑл хӑйне те, паллах, эпир пирӗн шутпа мӗншӗн ҫакӑн пек ачасем ҫав пултарулӑхпа усӑ курмаҫҫӗ теме пултарать. Мӗншӗн амӑшӗ те хӑй те ҫав ҫутҫанталӑк панӑ туртӑмран сирӗлесшӗн, ӑна пӑрахӑҫласшӑн тесе шухӑшлама пулать. Анчах та вӗсем питӗ хӑйсене йывӑр туяҫҫӗ, япӑх туяҫҫӗ. Чӑннипех те хӑйӗн ачинпе калаҫса, ачин шухӑшлавӗпе, тавракурӑмӗпе паллашса ҫак калава ҫырас терӗм. Ӑна ку калава та тӗрлӗрен йышӑнаҫҫӗ. Ачасен чунӗ те пысӑк вӗт-ха тепӗр чухне эпир тен ача тетпӗр те, анчах та ача та вӑл тепӗр чухне аслӑ ҫынран та ытларах шухӑшлама пӗлет, аслӑ ҫынран ытларах та туйма та пултарать. Туйма тата курма паллах. Чӑнах та, Дима, каларӑр ӗнтӗ эсир, каларӑмӑр, Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлетӗр, ӗҫ сирӗн питӗ нумай, редакцилемелле те, хӑвӑрӑн та ҫырмалла, ҫапла вӗт ытти ӗҫтешсене те яланах пулӑшса пымалла. Ҫак кӗнекене ҫырма вара мӗнле вӑхӑт тупрӑр? Ҫӗрле ҫырмастпӑр терӗр. Хӑш вӑхӑтра ҫыртӑр? Ку кӗнекене хӗллехи канмалли кунсенче ҫыртӑм. Каникулӑн чухне эпир нумай канатпӑр вӗт Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн. Ҫав 10 кун хушшинче эпӗ вӑл калавсене ҫырса пӗтертӗм. Мӗнле калас, калавсем вӗсем тӳрех ларатӑн та ҫыратӑн мар. Вӗсем калавсем хайхи ӗҫрен ҫуран утнӑ чухне, ӗҫрен киле таврӑннӑ чухне куна планланипе пӗрлех пуҫра ҫырӑнса пыраҫҫӗ. Калав вӑл чи малтан пуҫра, чунра ҫырӑнса ҫитсен кӑна хут ҫине куҫать. Апла ҫакӑнти йӗркесене малтан вӑй пуҫра ҫавӑрттарса пынӑ. Ҫавӑрттарса пынӑ. Илтияр шутлаха тепӗр чухне пӗлместпӗр 10 кун мӗн туса ирттермеллине кунта вара. Меслет Кӗнеке кӑлармалӑх калавсем ҫырнӑ. Маттур. Савӑнтарать. Паллах, паллах. Ну, питӗ интереслӗ ҫакӑн пек шутласассӑн 10 кун хушшинче пӗр кӗнекелӗх. Халь вара тата миҫе кӗнеке илтмелле сиртен? Кану кунӗсем нумай пулчӗҫ, отпусксем те пулаҫҫӗ-тӗр-ха. Нумай пулмасть кантӑмӑр акӑ халӑх пӗрлӗхӗн кунӗпе. Паллах, хавхалану кирлӗ ҫырма. Хавхалану пулсан калавсем, сюжечӗсем йӗркеленсен пуҫран вӗсем пулаҫҫӗ. Ага, апла тепӗр хаклавпа та паллашар-ха, мӗншӗн тесессӗн татах пур кунта ман. Дмитрий Моисеев хайлавӗсене хакланисем. Дмитрий Моисеевӑн Хӑмӑркка калавӗнчи Тимурпа пулса иртнӗ пултаруллӑ пулӑм психологилӗхпе уйрӑлса тӑрать. Калавӑн илемлӗх шайӗ пысӑк, ӗҫ-пуҫ юххи пӗтӗмпех тӗрӗс те йӗркеллӗ, педагогикӑпа психологи саккунӗсемпе килӗшӳллӗ, сӑнарӗ ӗнентерӳллӗ. Прозаикӑн ҫак калаври ҫырав мелӗ психологиллӗ, трагедиллӗ тарӑн сӑнлав. Вӑл кунта чӗрчунпа ҫутҫанталӑк ҫын чун-чӗринчи параллельлӗхпе, пейзажпа пӗлсе усӑ курать. Хайлаври воспитани, сапӑрлӑх йӗрӗсем те пур. Ҫырать кун пирки Александр Осипов тишкерӳллӗ статьяра ҫапла вӗт. Кун пек тишкерӳсем, паллах, каларӑм ӗнтӗ, пачӑрах хавхалантараҫҫӗ. Ку хӑмӑркка калав вӑл ку кӗнекене кӗмен. Унчченрех тухнӑ ытти ҫыравҫӑсемпе пӗрле тухнӑ кӗнекерен. Куҫукпа Хураҫка ятлӑ вӑл кӗнеки. Унта манӑн кӗнӗччӗ мулкач хӑлхиллӗ тапочка тата хӑмӑркка калав. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсем. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсем ҫапла. Вот шӑпах ҫав кӗнекери калав пирки сӑмах пырать. Куҫару ӗҫӗ пирки те калаҫас килет. Куҫару пирки ӗнтӗ эпӗ пушкӑрт ҫыравҫин Айгиз Баймухаметовӑн виҫӗ кӗнекине чӑвашла куҫарнӑ. Вӗсенчен пӗр кӗнеки Чӑваш кӗнеке издательствинче Ан пӑрах анне ятпа тухнӑ. Ытти кӗнекисем Ҫамрӑксен хаҫатӗнче тата Тӑван Атӑл журналта номертен номере пичетленсе пынӑ. Унсӑр пуҫне эпӗ тутар драматургӗсен пьесисене куҫарнӑ. АйГИСпа ҫыхӑну тытатпӑр. Тӗрлӗ форумсенче, ҫыравҫӑсен, унта журналистсен форумӗсенче тӗл пулатпӑр. Яланах вӗсем вӑл мӗн ӗҫлени пирки, эп мӗн ӗҫлени пирки ыйтса пӗлетпӗр. Ҫыхӑну татӑлман. Ҫак Ан пӑрах, анне кӗнеке вӑл питӗ лайӑх сарӑлчӗ халӑх хушшинче. Тепӗр икӗ кӗнекине уйрӑм кӗнекен кӑларас шухӑшсем ҫук-и? Май килет-и ҫав? Паллах, ку вӑл манран кӑна килмест. Кӑмӑл тусассӑн ахӑртнех кӗнеке хальлӗн вӗсем тухӗҫ. Кашни ирех, кашни кунах ӗҫе ҫуран ҫӳретӗп тесе пӗлтертӗм. Паян пирӗн пата ҫуран килесси пулаймарӗ пуль-ха. Ҫук, инҫе. Паян вара... инҫех мар пек. Планласа хутӑр-и паян мӗн тумаллине? Паллах, пирӗн паян издательство ҫуртӗнче нумай хаҫат тухать. Пирӗн паян вулакансем валли ҫамрӑксен хаҫатне, Тантӑша, чӑваш хӗрарӑмне, унсӑр пуҫне Красноармейски районӗн хаҫатне ял пурнӑҫне вулакансем патне кӑларса ямалла. Ыран вӗсене пирӗн вулакансем алла тытса вулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне те каярахпа тухан хаҫатсен хыпарӑн эрнекунхи номерне калӑплама пуҫламалла. Апла ӗҫ нумай. Чӑнах, чӑнах. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем мӗнсене итлемелле тесе шутлатпӑр. Айтӑр-ха, пӗлер паян Дмитрий Моисеева мӗн кӗтнине тата пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсене ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе утатпӑр. Сурӑхсем. Сурӑхсене паянхи кун ҫӑлтӑрсем хӑйсене алӑра тытма сӗнеҫҫӗ. Ҫак канаш пурнӑҫри пур сферӑра та вырӑнлӑ. Килти ӗҫсенче те, тӑвансемпе калаҫнинче те. Вӑхӑтлӑха пӗччен юлса шухӑша кайсан, тен, самайрах та пулӗ. Килте ларма юратман сурӑхсемшӗн вара тӗрлӗ мероприятисене кайса курни аван пулмалла. Вӑкӑрсен ҫак кун кӑмӑлӗ ҫӗкленӳлӗхпе палӑрса тӑмӗ. Хӑнана е мӗнле те пулин мероприятине каймалла пулчӗ пулсан хӑвӑрӑн кӑмӑлсӑрлӑхӑра ҫынсене ан кӑтартӑр, пурин ҫине те ӑшӑ куҫсемпе йӑл кулса пӑхӑр. Ҫӑлтӑрсем сире кӑмӑла ҫӗклемешкӗн спортпа туслашма хушаҫҫӗ. Йӗкӗрешсем паянхи кун пустуй япаласем пирки шутласа хуйха ӳкме кирлӗ мар. Йӑлтах лайӑх пуласса шанӑр. Паян сире паха та кӑсӑклӑ тӗлпулу кӗтет. Раксене паян ҫӑлтӑрсем хӑйсен кил-ҫуртне тирпе кӗртме сӗнеҫҫӗ. Кун пӗр интерессӗрех ан ирттӗр тесен уҫӑлса ҫӳрӗр, вӑрмана та кайса килме пултаратӑр. Уҫӑ сывлӑш сирӗн чунри сурансене сиплеме пулӑшӗ. Арӑслансем паян тарӑхмалла мар. Хӑвӑра алӑра тытӑр, пурринпе те лӑпкӑ пулма тӑрӑшӑр. Ҫавӑнпа та ҫӗкленӳллӗ те хаваслӑ кӑмӑллӑ ҫынсемпе туслашни паян сире питӗ кирлӗ пулӗ. Ҫӑлтӑрсем сире лавккасем тӑрӑх ҫӳреме хушаҫҫӗ, тен, хӑвӑра кӑмӑла каякан япаласем те туянатӑр. Хӗрсем паянхи кун питӗ нумай ӗҫ пурнӑҫламалла. Юратакан ҫынран вара сире пӗчӗк ҫеҫ парне кӗтет. Ҫӑлтӑрсем паянхи кун ӑнӑҫу сирӗнпе пӗрлех ҫӳрессе шантараҫҫӗ. Тарасасене ҫӑлтӑрсем тимлӗрех пулма хушаҫҫӗ. Ытларах ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашнӑ самантра савнӑ ҫынна хӑвӑрӑн туйӑмӑрсем пирки пӗлтерме паян ӑнӑҫлӑ кун пулмӗ. Скорпионсем паян питӗ лӑпкӑ пулаҫҫӗ, вӗсене нимӗн те хӑратаймӗ. Ӗҫре вара сирӗн мӗнле те пулин ыйтӑва сӳтсе явас пулать. Паянхи кун скорпионсем культурӑсӑр ҫынна тӗл пулма пултараҫҫӗ. Хӑвӑра тата ҫывӑх ҫыннӑрсене кӳрентерме май ан парӑр. Ухӑҫӑсен кӑмӑлне паян кӗтмен шӑнкӑрав хуҫма пултарать. Шӑнкӑравӗ вара халиччен сире кураймасӑр пурӑннӑ тӑванран пулӗ. Кану кунне ҫемьепе ирттерни питӗ аван пулать, кинона кайса килме е киле хӑнасем чӗнме пултаратӑр. Ту качакисем паян шутламасӑр сӑмах памалла мар, кивҫен пама та ан тӑрӑшӑр. Камӑн вара тӑват ураллӑ тус пур, ӑна вӑхӑтран вӑхӑта тутлӑ апат-ҫимӗҫпе йӑпатма ан манӑр. Шыв такансене паян питӗ кичем пулать. Тен, кӗркунне пулнипе вӑл. Кӑмӑла ҫӗклес тесен тахҫантанпах курман туссене шӑнкӑравлӑр та вӗсемпе пӗрле уҫӑлса ҫӳрӗр. Пулӑсем паян ытлашши киревсӗр тумсем ан тӑхӑнӑр. Арҫын пулӑсем вара ҫӗнӗ паллашусем тума кирлӗ мар, мӗншӗн тесен сирӗн юратӑвӑр хӑвӑр ҫумрах, ӑна кӳрентерме ан шутлӑр. Паллӑ астролог Эллада Данилова пире ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кашни ир уттарать, тавтапуҫ Эллада сана ҫак сӗнӳсене пирӗн пата ҫитернӗшӗн. Ҫӑлтӑрсене итлетпӗр те хамӑрла тӑватпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Хыпар издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗн ҫумӗ, ҫамрӑк ҫыравҫӑ Дмитрий Моисеев. Дима каларӑмӑр, шкул ачисем валли ҫырнӑ хайлавсем кӗнӗ ку кӗнекене тесе. Мӗншӗн ачасем валли, мӗншӗн шкул ачисем валли ҫырас тетӗн? Мӗншӗн ҫырас тени те мар ӗнтӗ, хамӑн чунра пурри, хамӑн ӑсра пуррине каласа кӑтартас тени ӗнтӗ ахӑртнех. Паллах, эпир тем те ҫырма пултаратпӑр, аслисем валли те, шкул ачисем валли те, анчах та ӑна чи малтан вулакан йышӑнтӑр, вулакан пӗтӗмлетӳ тутӑр, вулаканӑн тата ҫак авторӑн хайлавӗсене вулас килтӗр. Кунта хурав килнӗ-ха вулашнипе Ольга Иванован ҫырӑвне. Дмитрий Моисеев чӑннипех те пултаруллӑ ҫамрӑк ҫыравҫӑ. Вӑл паянхи куншӑн ҫивӗч ыйтусене хускатать, сӑнарсен кӑмӑл-туйӑмне ӑста кӑтартса парать. Ӑна малашне те илемлӗ хайлавсем шӑрҫалама ҫирӗп сывлӑх, хавхалану сунатӑп тенӗ. Тавах, тавах. Тепӗр ҫыру та пур илтер. Тепӗр ҫыру та ӑна пирӗн пата Ольга Охтерова вӗҫтернӗ. Ырӑ кун тӑванӑмӑрсем юлашки кӗнекесем пулчӗҫ Евгений Водолазкин Брисбен тата Лавр вуларӑм. Питӗ интереслӗ, пӗлтерӗшлӗ, шӳтлеме те пултарать, пурнӑҫ пирки те шутлаттарать. Халӗ вара урӑх автор кӗнекине вулама тытӑнтӑм тесе ҫырса пӗлтернӗ Ольга Охтерова. Апла пулсан пирӗн куракансем тӑтӑшах кӗнеке вуласа тӑраҫҫӗ-ха. Вӑт эпир палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, ку ют пахчари хӑмла ҫырли кӗнекене ытларах шкул ачисем валли тесе, вӑтам ӳсӗмри шкул ачисем валли тесе, аслӑрах ӳсӗмри ҫынсем валли, аслисем валли ҫырнисем пур-и сирӗн ӑста? Ну, ман шухӑшпа кӑна аслисен вуласассӑн та кӑмӑллӑ пулмалла, мӗншӗн тесессӗн унта эпӗ чи малтанах ашшӗпе амӑшӗн, ашшӗпе амӑшӗпе ачисен хутшӑнӑвӗсене сӑнласа кӑтартма тӑрӑшнӑ. Вӑл е ку лару-тӑрура амӑшӗ хӑйне мӗнле тытать, ашшӗ мӗнле тытать тата ачисем мӗнле тытаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ӳсӗмрисен те, аслӑрахсен те хӑйне валли интереслине тупма пултарать тесе шутлатӑп. Ну, аслӑрах ҫултисем валли, паллах, ҫыркалатӑп. Вӗсем ытти авторсемпе пӗрле кӗнеке сборникӗсене, калавсен сборникӗсене кӗнӗ. Кӗнеке издательстви вӑл енчен мана питӗ, питӗ, питӗ хавхалантарсах тӑрать темелле. Мӗншӗн тесессӗн кӗтмен юрату сборник тухрӗ. Унта калавсем манӑн пур аслӑрах ҫамрӑксем валли. Нумаях пулмасть виҫҫе пайланнӑ ӗмӗр ятпа кӗнеке тухрӗ. Унта та манӑн пӗр калав кӗнӗ. Калавӗсем пур. Ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ темелле ку кӗнеке. Апла малла ӗҫлеме халӗ вӑй-хал та ман шутпа пур сирӗн Дима. Вӑхӑчӗ ҫитсе пытӑр тата, вӑхӑчӗ. Ҫурҫӗр кашни кун пулать. Уйрӑмах манӑн пӑр сивви калав пирки чарӑнса тӑрас килет кӑштах. Кунсерен пире спортсменсем физзарядка тӑраҫҫӗ, хусканусем тӑраҫҫӗ. Чӑнах та спортсменсем вӗсем питӗ ҫирӗп ҫынсем. Ҫакӑнта та эпир куратпӑр, пӗчӗк ҫеҫ хӗрача мӗн тери вӑл ачаллах пысӑк ҫын пек вӗт-ха, аслӑ ҫын пек хӑйне тытма пӗлет, палӑртнӑ тӗллев патне ҫитме пултарать. Ҫавӑнпа та тав тӑватӑп уйрӑм ҫак калавшӑн, мӗншӗн тесессӗн кӑштах эпӗ хама та куртӑм ача чухнехине. Питӗ лайӑх, питӗ лайӑх. Пӗр сивви калав. Ну, эпир чылай чухне эсир те, эпир те спортсменсемпе калаҫатпӑр. Спортсменсем яланах калаҫҫӗ, спорт кӑмӑл-туйӑма ҫирӗплетет тесе. Чӑннипех те пирӗн спортсменсенчен вӗренмелли нумай. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫав тери, ҫав тери, ҫав тери тӗллев патне талпӑнма пӗлеҫҫӗ, пултараҫҫӗ тата вӑй ҫитереҫҫӗ. Ҫапла спорт ҫавна вӗрентет те ӗнтӗ вӑл. Ну, мӗнех, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Калатпӑр та, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн, ҫакӑн пек ерҫейнӗшӗн, пирӗн вӑхӑчӗ шел пулин те питӗ хӑвӑрт шуса иртсе пырать. Ҫавӑнпа та эпир сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Пысӑкрах калӑпӑшлӑ кӗнекесем те кӗтетпӗр, пысӑкрах калӑпӑшлӑ ӗҫсем те кӗтетпӗр. Статья, калавсем ҫеҫ мар, пысӑк пьесӑсем те пулччӑр. Турри хушсан, тен, вӗсене те вулӑпӑр-ха. Кӑмӑл яланах лайӑх пултӑр, ҫӗнӗ хайлавсем шӑрҫалама, ҫырма. Тавтапуҫ вӑхӑт тупса пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Сире тавах чӗннӗшӗн тата телекуравҫӑсене пире итленӗшӗн. Сыв пулашмашкӑн та вӑхӑт ҫитрӗ. Тав тӑватпӑр. Паянхи куна пирӗнпе пӗрле пуҫланӑшӑн тав тӑватпӑр хамӑр ӗҫтешсене. Александр Вожаков пирӗн режиссер, инженер. Инженер. Ҫавӑн пекех Светлана Морозова стилист. Ольга Михайлова монтажер, оператор пирӗн паян. Сережа. Сергей Емельянов. Тав тӑватпӑр сире те пире пулӑшса пынӑшӑн. Сирӗнпе эпир Эльзяр Александров. Тата Ирина Лампасова пултӑмӑр. Тепре тӗл пуличчен.